añárar holiza, Baitul Mokdis añárar holiza, musolman ólor holiza, holizar mazé át diye goi Yohudi Kiristan óle dite dite. Ére foijjonto kiyólla dile? 15wán hotá hín bid dolil, bela dolil no. Kuran hadisor maze Filistinor sombonde, zaga yíanor sombonde, yían kene dami boinne, kiyólla dami boinne? Ekkán jinis dami bointe, dami jinis táa foribo to. 15wán karon. To aijja onoráre kessú rakíto somodde mui. Añára musolman, añárar hodin báiyain bidecór mazé hosto far, mozlum, añárattú ín hóbor nái. Ó dode agor moto hoi no fari fán, no uggwá sini Filistin, Baitul Mokdis, añárar kebla yola ki jinis, añára no sini. Duanor mazé hóbor ekká gori fúnile fúnilam, bade sokka kela cúru, filim sa cúru. Acá gorí añárar guná uddá naki tarár uore forer hon óibo. Óito fare. Allar waste guná sári tarálla dua gorí. Añárar dua ki óibo huzur ítaralla? Onor dua ítaralla hátiyar. الدعاء سلاح المؤمنين. Dua hoddé yián mu'minolla hátiyar, mu'minolla hátiyar. Onottú entú hátiyar fata no foribo, onottú tarálla entú gaththí foñsa no foribo, onolla ítarattú, onottú ítaralla mizail foñsa no foribo. Cúdu matro onor duaye tarálla hátiyar bonibo. Dolil, الدعاء سلاح المؤمنين. Mumin ólor dua hátiyar. Mane dua goró. Ki dua goríbo, ódode agor moto. Hono hoi uddá no fare fán, ek duilla. Alhamdulillah, añárar madrasar maze zedin óite cúru óiye, edin óite fojoror nomazot kunute nazala fori. Jumat ó fori, añára fori. Kunute nazala, zin Nobi aláihis salamor sunnot torika hísabe aiccé. Kiyólla gorá foribó huzur, ítara héçe, añára héçe, añárattú kiyólla tará añárattú hók fán niki? Far, kene fadde? Allah pak Robbul Alamine Kuranor maze musolman zara asé, musolmanore musolmanore bái hoiye. Ki hoiye ze? Sura Hujurator 11 nombor ayat. إنما المؤمنون إخوة. Mumin, mumin hoddé íba bái, afosor maze bái. Allar nobiye bái hoiye de no cúdu, keéngori hoiye só. Muslim Corifor 6589 nombor hadis. Hadis íbar maze Nobi aláihis salame mumin, mumin ki de boyan gorí de. المسلمون otóba المؤمنون كرجل واحد. Mumin, mumin hoddé íba ek gar moto. Kiyór moto bole? Kiyór moto bole? Ek ga mani? Ekkán gar maze, córiror maze át asé, suk asé, nak asé, han asé, théng asé, zedukkún jinis asé, ekkán gar moto mani mesal de, إن اشتكى عينه اشتكى كله. Nobi aláihis salame formadde, honó uggwá maincór sukor maze zodi utaile, suk tontonaile, manúic íbar gar agagura zola zontonani cúru ó. Uggwá mumin maincór moto mani, ek gar moto mani, uggwá sukot zette ocánti lage, agagura zen ocánti lage. Uggwá mumin zodi perecanit tákile, ar uggwá muminottún ocánti laga foribo. Yar bade hoódde, إن اشتكى رأسه اشتكى كله. Zodi matá hórat dóile manúic uggwáttún córir agagura ocánti. Ki kene yó engori fori giyós? Matá hórat de bái, tuáñra hoddin gom no lage. Át tat eri diyó ki? Matá hórat de, át tat kalla eri diyó ki? Ek ga de tolla. Gar bútore háto gura asé de tolla, zedún jinis asé, beggún betá cúru ó. Uggwá musolman zodi hono hostor maze táke, hono hosto fa, ar uggwá muminottún en hosto laga foribo, en hosto laga foribo. Gar córirot ekkánot zodi hosto lagile zen agagura betá gore, uggwá mumin zodi hosto fadde óile ar uggwá muminottún ocánti laga foribo, ar noile íba mumin no óibo. Íba ki no óibo ze? Mumin no óibo. No. Edúkkun mozlum ól engori dhak marer, "Ó ummote muslima, hoçé asó, hoçé asó?" Gura gura masum bacca ól mari féler, cóhid gorí féler. Ekkale Rohingyattún aró boro boro zulum tarár uore soler. Rohingyattún 6000, 7000, 17,000, 18,000 hospitalot goijjá, 6000, 7000, 8000 lóti takriban cóhid ói giyói. Din bodin marati asé, marati asé. Ítara honikka zaibar sá, yó nai, hom az hom onora doriya fare gula aiccó. Ítara hom zulumot asé, beci zulumot asé. Tó gúm zai deikkó de sokka kalot daijjó. Musolmane hoctó fadde, tuáñr gat hono betá kán ó, tóile tuñí pakka mumin no aijjó. Ar noóile tuáñr gat mazé íba jozba aitó. No dua. Hoi no fare de. Huzur, keén goittám añí? Dua goró. Ítarar bútore tarár loi mukabela gorédde zibá parti asé, ki nam? Hamas. Salam Hamas. Olfo zodi óileyo ítarare Allah pak Robbul Alamine modot goríbo de yián Kuranor mazé esposto Allah pak Robbul Alamine hoói diyé de, hom óileyo tarare modot goríbo, zodi iman pakka ódde óile. Ki ódde óile ze? Hom dháiye bec dháiyore maglub gorí félaiye de, ílla dolil Kuranot asé. Sura Bakara 249 nombor ayat, 249. Ayat ibát hoór, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Hom hom dháiyore bec bec dháiyore galeb goijjé de Allar hukume. Har hukume ze? Ín ki tará goijjé de naki Allah goráiye de? Onor duaye tarár hátiyaror mazé dobol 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 modot óibo. Zibá mare mis no zaibo, onor duaye, har duaye ze? Onor duaye. Tóile añárattú ki gorá foré tarálla? Tará galeb óite añárálla dua gorá foribó, tará zodi galeb gorá dibo na, añára hók adai goijjum de dua gorí. Pura musolman. Aijjó kalla gúmot, gúmot foijjí de tó añára háttu añára sibe. Allahu Akbar kabira. Dhak maredde. Sura Nisa, 75 nombor ayat. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من قرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ó selfadura musolman, keén óiye, keén óiye? Hoite dóron niki, matite dóron niki? Ín ayator torjuma no ze, ayat yián hoibo de tolla yián hoi félai de gore. Hodin komzur komzur morot fuain, maiyafuain, gura gura masum bacca ól engori dhak dedde, ummote muslima hore asó buli hoó. One zehón modot gorí no faribá, hom az hom dua keén gorí no faror? Onore dhak maredde ekká hanor mazé abas no fainne. Abas aá foitto ne ze? Nizam kou. Onora eçé asó ne? Mashallah, así goi. Kintu one mone goródde, tarare goródde ni, añárare no goríbo, no, onore goródde no, no goríbo no. Hoi no faro. Yuhudi, Kiristan, kafer ókkole en kucíc goríbo, en kucíc goríbo. Onor iman keéngori háraibo, keéngori háribo, zoto plan asé, ín beggún loibo. Dalil? Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Beci kucíc goré, beci kucíc goré, Yuhudi Kiristan ókkole hásod gorí gorí keéne tuáñre beiman banai faribó, beci kucíc goré. Gorédde nane? Góre góre ó afani data dóule hottú gin ekkán di onor bouwore lainot tiya gorai diyé de nane? Kucíc yián goijjé de eri. Diyé, lainot loi zaite agarai. Hoódde huzur, zat de keén goittám? Zaile ki óiye, ede burha gat di zat de eri, hé? ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimma maincór uore Allah pak Rabbul Alamine jonnot háram gorí diyé. Ki gorí diyé ze? Háram óile zai faribó né? Jonnot háram óile jahannam wajib. Jonnot háram tin kisimma manúic. مدمن الخمر, córab hoinna, sob somoi córab hoinna. والعاق, maa bafor naforman. Tin nomboror gán moksod. والديوث, ar uggwá ki yus? Ki yus? Sóñço gorí hoó diya, gat forer hoó. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Doyus hoó ki, zi bazarot bese né, doyus mani ki no sino? Allar nobi buzai der, والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Mani yián no gorí, añí mani honnán neni gorí yián hoi. Doyus hoó de ó manúiccúare, ze manúiccúare bouwe gele na dólle rastar hañsat, fanir lainor mazé aiti ai tákile, fani loile, maincór beçaindor fúañti matile, gom bordac gorí fare de, tar nam doyus. Tal to bái, edde hára to bái, zedukkún biya tiya asé, góror mazé adda di, atinar mazé boi fan hái, beggúne mili gofe de, gofar thaimor mazé, gar kecúdda wano de, beça híta eri doyus, íte eri doyus. Za, fua kulor loi za. Añáttu inda bec somoi nai, sokka galat dile zargoi. Za, za, tui za. Afsos. Ibare hoó de doyus. Hoó de añí Háji sáb loi, añáttu fañs só bái moloi asé, hé? Fañs só bái moloi? Fañs só bái moloi no. One zodi 100 bar hóc gosol óileyo, one zodi dór alem óileyo, one zodi Allar hañsé raite dine hañdat tákileyo, fañs okto nomaz foilleyo, zettór buzurg óiba óigoi, one zodi doyusor lestir bútore goli fare dóile, golot dóile, onor uin ekkán hozom no óibo, beggún bekar. Céc. Hoikká tui ki ram dikká? Ó, kucíc gore. Añáráre dhakar mazé usi hon. Namaitte ódde namati báiya. Usi hon na? Afá no ne, maidam? Ibare diye de. Iba táibo de. الله أكبر كبيرا. Kucíc gorér né Yohudi Kiristane? Engori gorér de, odda fodde. Engori gorér, sairó dhahottú berai dóribo. Sairó dhahottú berai dóri háibo de yián Nobi alaihissalame hadisot hoiye. Abu Dawud Corifor 4297, 4297 hadis nombor. E hadisor mazé عن ثوبان رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعي عليكم كما تداعي الأكلة إلى قصعتها. Allar nobi formadde, beci deri nai, beci deri nai, beci deri nai, beci hañsé. Manúic óle góror mazé hána fagaile dawot de dewa. Baáre manúic dawot diye de nai buri. Zeilla niki añára aijja mogorib bade hána héto zaibar age ítar ummá redi gorí di. Nal zehón óiye, aiyó, aiyó buli hoi daki, sairó dhahottú bua garai. Mazé mas fis gorí, mormoijja mormoijja addi ola fis goijjé de. Engori nal gorí bade sairó dhahottú boi añára zen hái aiccí. Nobi alaihissalame hoódde, beci deri nai, beci deri nai. Musolman ólore dostahánar mazé zodi buinna mas loi, sairó dhahottú meheman boi zeén gorí há, musolman ólore sairó dhahottú kafere boi bade dostahánar mazé hána loi fán gorí, mor morai, mon morai, sabai sabai háite deri nai. Hone hoiyé de deri nai? Hoto hoiyé de, yar age háilla né horu? 1400 bosór age hoiyé de hotá, etodin bade lok faiyó né? Sairó dhahottún sibi dóri, ek kuttuloti sabai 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 musolmanore háibo. Nobi alaihissalame zeén hoiyé hén fazar. Sáhaba ókkole fusár gorer, dhoraitó de ítara. Kiyóre dhoraitó de? Yuhudi Kiristan ókkolor iman hára ói zaibo né, hone dhoraitó de. Fusár gorer de, "Ya Rasulallah, nahnu qillatun yawma idhin, ya Rasulallah." Ya Rasulallah, añára edin ki hom óiyum né? Sairó dhákottún engori añárare mon moça mon moça hái faribó de, añára hom óiyum né? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, na, bal wa antum yawma idhin kathir. Tuáñra hédin aró beci óiba, beci óiba. Nobir zomanat musolman beci accíl náki ehónor zomanat beci? Tuáñra beci óiba, beci óiba, kintu beci óileyo tuáñra hondilla óiba hoó faro né? Walakinnakum gusaun ka gusais sail. Tuáñra zodi beci óileyo endilla óiba, hondilla? Óde doriyar fenar moto óiba. Doriyar fena deikkó né? Doriyar lal lal fena asé de, fenar mazé honikka zodi uggwá dola mela de, otoba uggwá dañr mikká sefol lodda mela de, gole gole báci táke. Hoó na? Fenar moto óiba mani, musolman beci óiba thík asé, kintu in beggúnor mazé goli kafer ól zin aibo, in galeb ói zaibo. Kiyólla galeb? Hoito edún musolman, tarfore ítara galeb óibo de, ó, kiyólla galeb óibo? وليقذفن الله من صدور عدوكم المهابة منكم. Tuáñra zodi musolman beci óileyo, kafer zodi hom óileyo, tarár dilor mazé uggwá musolmanor dhor asé de, dhor yíanore Allah pake nelai felaibo. Abar tuáñr dilor mazé ekkán jinis dháli dibo, وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. Musolman ólor kolbor mazé Allah pak Rabbul Alamine wahan dháli dibo. Wahan ki? Wahan ki abar? Sahaba ókkole fusár gore, "ما الوهن يا رسول الله؟" Ya Rasulallah, wahan hoódde honnán? Wahan ki abar? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hoitam niya. حب الدنيا وكراهية الموت. Cúdu duniya, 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 duniyar muhabbot loi boi táibo. Mora hoódde yíanore nafosóndo goríbo. Kaferor dhor dilot gola dibo. Tuáñr dilottún kafere musolmanore dhoraitó de dhor yían nelai felaibo. Kaferottu dhor no táibo onor. Nái de étalla no né, beggúa hañdor loi fara fara duri duri dhaka duadde. Dhor ken nola, musolman farat buli toil de ken dhor nola taráttu. Kiyá, musolmanor ziyán dhor accíl, kafere dhoraitó musolmanore, yían ítarar dilottu Allah nelai felai di. Étalla musolman beci óileyo hono hóbor nai. Kintu agor zomanat ká uggwá mumin, uggwá musolmanore dekíle tir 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 háñppil de kafer. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جواں ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Asmanottún fírista nazil ói baade musolmanore modot goittó. Ehón modot ín hoçé giyói, hoçé giyói, giyói kiyá? Tuáñr modot hondú goríbo? Tuñí modot goré de héndilla iman aijjó zurai no faro, musolman. Etukkún kafer óle musolman ólore dóngco gorí félaiye de, aijjó ken guna gorí faror? Aijjó ken ítarar talac talac dua gorí no faror? Aijjó ken fañs wokto nomazot lagi no faror? Otoso onor dua taralla ki bointo? Hátiyar bointo. Duniya yián banaiye de hálla? Mumin olla banaiye. Gura duniya banaiye de mumin olla, mumin táibolla, kafer táibolla no. Zendilla niki uggwá maincé gór bañdé de, manúic táibolla naki goru táibolla? Manúic táibolla no gór bañdé de? Gór bañdé de manúic táibolla, undur táibolla ne? Bilai ká, tilla sura ká? Ín táibolla baindé de no, manúic táibolla baindé de. Kintu hoóide ín táne, undur, bilai, ín beggún táke. Ín táke, manúic zeéñtte ziyata táke, manúic zeéñtte seton táke, laic zeéñtte dóriya táke. Teilla zuba undur nelibo né? No nelibo. Hotte nelibo? Laic nibá di zeéñtte musolman gúm za, manúic gúm zaibo, tohón neli tarár ain sole. Dúradúri cúru. Fitba, mocóror bútore undur bole goi. Fitba ito sa, sa né? Ó musolmanor ummote muslima, musolmanolla banaiyé de duniya, zalla banaiyé, te zeéñtte gúm zai felaiyé, beci cít ói giyói, dhoóñr gorí uddá no mate. Musolmane musolmane bazile dhoóñr gorí maramari de. Kintu kaferor mukabelar hotá hoile mottor norom. Yá nizam no na Allah dile onora. Ebbe nizam fúni de dekó. Afsos. Engori norom táikko de tuáñlla bainné de duniya. Tuñí zeéñtte laic taic nibá di, Islam sári di, gúm zai felaiyó, tohón tuáñre sára rahottún undur adde bilair moto, Yuhudi Kiristan ene undur bilair moto gorí táibo de duniyat. Asól táibo de musolman, ín táibo de undur bilai hísabe. Tuñí zeéñtte laic nibá di, dórmo sári di gúm zai felaiyó, undur adde bilai, ínor moto, bilair moto, unduror moto táibo de jinis, ín neli dimokrasi báiye fán gorí tuáñr fitba de. Tuñí ki táikko de? Namazor gó. Allahu Akbar. Huzur, tará beci hom, musolman hom, man hom beci. Tarare Amerika Amerika bol der, keén goribo? Añára to no faijjum Allah. Fariba? Sakki asé Kuran. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ کثرت تھی، نہ شوکت تھی، نہ کچھ سامان رکھتی تھی، فقط ایمان رکھتی تھی، فقط اخلاص رکھتی تھی۔ محاذ عشق کا وہ کتنا حیرت انگیز منظر تھا، ہزاروں کے مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ نہ تھی دو تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سکالے کملے والے پر۔ Buzón no, no, be, gat así. شواہد میرے دعوے کے ہیں ارشادات قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیات ربانی۔ ولقد نصركم الله ببدر. Kuranot asé. Matro 313 zon sahabi Bodoror zuddot musolman monot gorí sóna, hakku tarare nane maijje maijje dóri dóri Baitullar feliyar ma bani gille monot asé né? Ín zeno zano, hoito no fari. Ín hoi diri ehón. Kuranor modde firista ókkol di modot goijjé de tinno ayat asé. بألف من الملائكة منزلين، ب3 آلاف من الملائكة مردفين، بخمسة من الملائكة مسومين. Tinno tin zagat. 1000, 3000, 5000. Edún di Allaye modot goijjé musolman ókkolore. Imanor pawar accíl de tolla. Cúdu duar borkote Allar hañsé imanor pawar diyé de tolla. Ar kessú accíl naki? Namaz ókkol.